pun mara sedatun mulih. Halo, Yang. Makasih nah, ba ngaturin mulih mara. Pek jumah ben, masih ujan-ujanan. Dalem sayang kedinginan no. Nah, sing kenapa. Tapi demen kan? Padahal tumben loh Yang aturin ajak cowok. Sampai jumah masih ujan-ujanan gue. Masa kéto? Seluung ya men kéto. Awas seken. Soalné ané lén biasané ngaturin ngaba mobil.